Хьо маза дац дагахь? Первый хьагуш со кхо дом дац, но максимально хӀокху шарахь уьш даха агӀо беш бу. Дехьарнаш тӀедогӀу шарахь, середина года, 5 октября, крайний срок луш. Вай новый район йоцург кхин более 100 домов ду уьш. Царна массарна и срок ша ца аьлла, уьш хӀиттийна, так, мелла современный уровень ма, именно институт развития вай кхоьллина гӀалин дорожная карта, мастер-план йира вай еш йолу, цунца вай гӀалин 20-30 лет ма биттина белхаш бу. Ош деш. ХӀокхуьнан домаша хӀинца завершение доьлхуш ду, через 2-3 месяца кийча дойлур инвестор вай. Шайга доьхна дойла бан? А, дойла. Около 1000 квартиры цу чохь. И 1000 квартира почти дӀадоьхна дойла. Ош выкупать деш инвестор болх дӀаболийна хьуна шу. Первая развязка, эццехь болх дӀаболийна хьуна. Шайн хаьхкина дӀабахча цхьа светофор ю, маршрут хир ю царна шу. Рамзан Ахматович, елла порученица инвесторшна болх беш бу хьуна. Стройконтроль кхоьллина, цара еш йолу стройкашна срок ларъйойтуш дорожная карта яра, цунца елла поручени и чекхйоккхуш хьуна. Так, инвесторшна оьшуш йолу взаимодействие шайга еш хьуна. ДӀа а луъург дера, район Путин цӀарах хир долуш ю хьуна, хӀара хаза хила езаш ю хьуна, тоьлла хила езаш ю хьуна, проспект Путина сехьа йолуш район, массо а условия йолуш, ша дерриге а долуш хила дезаш ду. Кхетта шу, Дала мукъ лахь, цхьа хӀума тӀедиллина ша дерриге кхочуш ду, тесна дуьтур дац. Иштта районаш йинарш бац кхечанхьа, хӀара санна йоккха район йина бац. Церан упущенеш хӀун хилла хьожуш цу тӀехь боху. Я, йоккха район ма ю, 2 миллиона квадратных жилья полностью, да, ша хила езаш йолу спортивная школа, детский сад, цхьа районехь ши маьждиг хилла ма дац. Самый хаза современный ши маьждиг ду иша. Развязка хӀокху тӀехьа йолуш ю. Ана кепара проблема яц. Дац? Из кхечу республикашкахь кхечу нах 3-4 года боху. Вай хӀокху дика результат гойту хьуна. Ага. Вай ма хьаьдий догу. Хьаьдий проект ша. Добавляться юхин яра, се зарас юлин мёч вац хӀокху. Первая линия гой, церан уже хьалел. Вторая линия уже сваеш тухуш болх беш бу. Третья линия полная цу тӀехь болх дӀабуьйцуш. Вавен капсула йолуш вай дӀаболийна болх бу. Первый этаж хьалаьлла, хӀара второй этаж йолчу уже. ХӀокхуьнан именно дизайн выбрать йина яра, хӀокхунна чӀогӀа востребованный ду. Именно хӀокху диъ дом чуьра отдельно процентах хьалаьцча, более 70 процентов дӀайоьккхина за год. Нахана чӀогӀа хаза хета, цундела сиха дӀа а ийцира. Исламский рассрочка вай, нехан тӀаккха дин агӀор доверие йолуш дӀайоьдуш ю хьуна тӀаккха. Именно инвесторш ахь контроль еш шуьйра хууш хӀокху стройкина, нехан доверие ю, тхо болх бичахьана тхуна цхьа проблема йолуш хӀума дац, хьуна шайх Дела реза хуьлийла хьуна. ХӀокхахь и цхьа развязка ю шайх, цунна беш кечам бу хьуна. Дамаш шу хаза долуш, архитектор, дизайнер шу мила ву аьлча, массаьрга волуш дерг хьо ву, массо а дом, массо а улица ша берг ахь согласовать деш бу. Это дубайский домашна чӀогӀа спрос а ю, уьш чӀогӀа хаза ду, дуккха уьш дӀа а эцна наха. Более 40 процентов вай уьш дӀа а йоьхна тӀаккха. Тахана дӀаоьцуш, дӀаоьцуш ду иза, 45 этаж хьалаьлла хир йолуш, лаха агӀор хир долу маьждиг иштта ду, важа маьждиг долу лакха тӀехь дика хир ду. Чуьра хьахьаьжча шайга гагуш. Чу хаза. Да, муха. Дика йийр ю вай, хаза йийр ю вай. ХӀара декабре сдача. Ну? Тоже видео. Хаза. ХӀокху банк чуьра ю. ТӀехьа деш ду вай. Переселенцашна дамаш дац. Уьш ду. ДӀахьаьжча кранаш, белой, жӀов, хьоста. И ду, дубайский домаш дац. Цу тӀехь. Вайн гӀоле хӀара хета церан. Аьлла гурра хета. ХӀокху правительствона хӀара иза качество ю. Хаза. ХӀокху министерство иза цхьана крыло чу яхача царна залаш хир ю, совещание, видеоконференция уьш. ХӀокху чохь хьайнаг правительство, администрация иччине чохь хир ю ша. Маца министерство хӀокху чохь? Кхин, даже ялха хуьлу. ТӀедогӀу шара шайга объект кийча хуьлуьйтур ю кху шара. 25-м конце Дала мукъ лахь. Цунна план ю хьуна вай. Уьш дӀа а яьккхина шен электронный хила ма еза, еза. Лакха тӀехь хуьлуш йолу баннерш ю цигахь? Кхетта шу. Амма хӀо баьлла шайга, кеса, кеса, дина раз, лаьтта, лаьтта.